Malawi Today. Ndivafulani ife kumbali yanu mwina alipirepa wireless kuti kodi nkhani ikupfekayi mbali yanu kuti bwanji bwana chiwawa. Okay, what happened in Chakuti Madala Anasia Loti? Ijai pali pamakalabi witingotero. Yes, pali biwi cheno tilazipa. Yes, pamene pajamba. Yes. Ndiye ploti ja mwina ndingayambire chiyambi chake cha ploti yo kapena kuti muzivetse bwinobwino. Tingo nena kuti mutiyambire chiyambi chake kuti chidali bora mwina omvera wireless yankho kota amene akupfera panopa anthu ambiri achira wireless yankho ifa yayamba mawa kutsatira zimenezi. Mutipoze chiyambi chidali botani. Very good, very good, very good. Yes. Tanga ni pero kaka tike mpero kai. Kapita kwengana. Hold on kai. Pero tike mosobas. Muri kuti kodi? Musik. Ndiri pa ndupita kuti longa. Chabwino ya. Yeah, so chiyambi cha nkhani chili motere. Plot imene ija as you can see pali zimanyumba za boma zina zache. Plot ija originally idali ya boma la Zungu. Chabwino. Imene matero the British office of Malawi chanchani kuti azikati boma manyumba akadala amene ati. Chabwino. Ndiye kamuzata tenga boma la Malawi zimanyumba zijadaza zipereka ku Malawi Housing Corporation. Chabwino. Kuti ziyang'anira. Ndipo patakhalakhala kamuzu yemwe adadzasintha chiganizo 1982. Kunena kuti malo awa tiwasinthe nkhotakota ikhale town ikhale urban. For this reason malowa tiwachite commercialize aperekedwe kwa anthu a business pabwere town. Ndipo anachotsa m'manja mwa housing ndipo apereka m'manja mwa council ya nkhotakota. Chabwino. Kuti igulitse kwa wanthu malo achi. Chabwino. Ndipo bambo anga anapanga apply limodzi ndase zawo anthu imeneyo achinankolola. Wina anapezako kwina, bambo anga anapezako pamene paja. Ndipo malo aja adasanduka wawo. Chabwino. Ndiye patakhala zaka zambiri. Malo amene a housing adapatsidwa. Kuti chakuchotsani apa khalani apa. Kudali chakuchipatala kuja. Chabwino. Ndiye pakupita kwa nthawi ya housing aja kumalo kujanso samapanga develop that resulted in the same council selling malo ajanso kachikena kuja napitisa kuja. Ndiye zitatera housing aja anamenya U10 kuti mwagulisa malowa tibwerera pa malo pathu paja kunena pa ploti jatsopano imene tunenera nkhani ija. Chabwino. Ndiye housing aja anasabweraso. Atabweranso housing aja anayambisa mlandu against Madala. Kuti munatimangira malo athu. Ndipo nkhani inapita ku council. Ku council anakaweruza kunena kuti iyayi ino housing malowa siyanu. Malowa tidagulitsa pali chiwawa ndi mphamvu zimene tidapatsidwa ndi kamuzubanda. Chabwino. Inu ngati pali chinthu chanu apapa ndi mabuilding anuwa mutenge zimabuilding zanu. Kapena ka mugumula mutenga malata, mutenga njera, mutenga matabwa, ma resources ali pamene pamukhoza kuchosa. Koma landi tinagulitsa pali chiwawa. Chabwino. Judgment imeneyo tilinayo ifeyo. That was 2007. Chabwino. Ndiye patsogolo pake mboma la Bingo. Kudapeza kuti limachotsa tizisakasa mavenda chanchani amanena kuti tikufuna zinthu zabwino. Chabwino. Kunachitika operation imene council idadzagawapo malo mbali tikachoka pa 4 ways paja kumapita kwa DC. Pali line ya mashopo abondo paja. Chabwino. Malo amene aja a DC ya nthawi imeneyo nthawi ya Bingu adapangitsa lafo draw kuti anthu awine tima ploti mbali mwansewu tija. Ndiye panabwera line imene ija ya mashopu kuyikapo anthu. Chabwino. Ndiye process ya anthu amene anabwera apapa awa ambali ena took advantage chifukwa malo amenewa ali close ndi plot imene tikunenayo tsopano. Ndiye anthu ena anachita overlap
kuchokera mtimalo tambali muja nkupanga overlap kukafika ma structures awo ku plot yathu ija ya madala ija. Mmozi mwa iwo nakhala ainani, mmozi mwa iwo nakhala hare, not structure yose ya hare koma chakukona kwina kwake kwa building ya hare. Mmozi mwa iwo nkukhala chef ngati anthu atatu amene ma buildings awo anakaponda nawo ku plot ya madala. Ndipo madala ataona zija adapita kudandaula ku polisi kunena kuti ainani akundimangira pa plot panga. Mu chaka cha 2011 ndipo ku polisi anatenga nkhani nkuyipititsa ku council kuti council ikapange determine kuti kodi malo ndi andani. Fa polisi alibe mechanism yopanga hando nkhani za malo. Chabwino. Ndiye itapita kuja a council anatumiza ma technocrats awo. A physical planning mu 2011 ndikukayezanso plot ija ndikupezadi kuti zoonadi mashopo awiri ainani amangidwa pamalo abambo anga. Ndipo he was ordered kunena kuti pamalopo achokepo asapitirize ntchito zake. Chabwino. Judgment imeneyo ndili nayo. Chabwino. Ndiye ngakhale anauzidwa zimenezo koma he chose to disobey the laws of this country. Sana achoke pamalo paja. Ndiye madalanso anangoti kakasi kuti potati uzanda aboma ndiye kuti mwina abwera munthu uyu amuchotsa. Koma zimene zija sizidachitike. Chabwino. Ndiye going forward ainani and all other enclosures anapitirira kukhalabe pamalo paja ndipo anapitirira kulandira ma stop orders till the death of madala. Ndiye madala aja atamwalira we went through the documents kuti kodi zili motani. Then that's when we found kunena kuti plot ija inapangidwa enclosure komanso inali nkhani yoti timaidziwa. Now pali issue yakuti zinthu zija tikufuna tipange lease. Chifukwa choti madala ana atapanga kale process ya lease kunasala kuti lease ija ituluke. Ndiye pakabatenera tisinthe kuchosa mu dzina la madala kuyika mu la ifeyo la wana. Chabwino. Ndiye anthu aja amabwera pamalo pajaso kapangaso verify. Ngasimu kuyambaso zinthu za fresh amabwera ukapanga verify. Ndi anabwera panga verify plot nkupeza kuti so pali ma building anthu ena. So pano ndiye kuti ngati pali chinthu cha munthu wina mukufuna kupanga lease mumayenera kuti mukambe nkhani either mwina munthu uja malo ndi ake ndiye kuti muchite demarcations ndiye kuti lease ija isinthe kuti ayo kundi kwa ine ake mapo asintha tikubwerera apa. Kapena mwavomerezana kuti munthu uja akuyenera kuchoka mapo aja apange momwe muja. Ndiye that process required kuti padziwika kuti kodi malowa zili bwanji. For continuity of lease and everything. Chabwino. Ndi pamene kunapezekana kuti tidapita ku council nkukafotokoza zimenezo a council atalowa mu system mwawo kuyambira ku Lilongwe nkotafota akupeza kuti malo aja ndi apali chiwawa mu system even right now. Ndiye a council adamuyitana ainani kuti abwere tikambe nkhani. Ainani sana abwere. Council anamba kumulembera ma stop orders. Okay, simukubwera ndiye chokanipo pamalopo. Anampasa 30 days yoyamba inapanga deplete. Inatha sana choke. Ndiye anampasa so 30 days inatha sana choke. Ndiye anampasa 24 hours inatha sana choke. Kenako anthu aja anandiuza kuti amwene zinthu zimukuzifuna ndinuyo kuti mupange zanu zimene mukufuna kupanga. Mukadikira process ya boma kuti boma lidzagwetse it will take forever. What we do tikulemberani kalata authorization letter because ainani muma stop orders ake adaitanidwa kuti akafotokoze kuti malo adapeza bwanji sadapite. Ainani mu stop order yake adapasidwa mwayo ndira kuti akhoza kupita ku court nkukadandaula sadapite. Koma chimene anapanga ndicho amapanga bribe ma authorities kuti chinthu chija chisagumulidwe. Ndiye anafika pondilembera ine kalata kundipasa authorization to demolize.
anandipasa kalata ndipasa authorization to employ company imene kozochita demolize. Chabwino. De kalata ije idapita kwa inani? Idapita ku polisi, idapita ku koti, idapita kwa DC. Inabweraso kwa ine. Chabwino. Analandira, anapanga accept, koma sana chilichonse. Instead, anandipangira ambush, ndikupanga set anthu, onena kuti ngati demolition ingachitike, ineyo akandipange chipongwe chimene apanga lero lino. Ndiye ine ndinali ndi ntchito ku damu. Monga mukuziwa kuti ndikukumba madamu. Then ndinali ndi machine kumene tsopano machine aja pobwerera kuti tizipita ndiyedanena kuti poti tili ndi ntchito yoti ya demolization tiyenera tipite ku polisi kuti tikapempha polisi akatipange provide security kuti kucha kwa lero ngati mene kwachera lero timakozo zoti lero kukacha apolisi ifeyo ndi akhanso tipite limodzi pa ground paja tikapange ma demolization. So tili pa ulendo opita kumeneko anthu aja amatipanga trace anazindikira analiso ndi anthu amene amalumikizana nawo chakwathuku kuloziku anauza kuti anthu aja anyamuka chongo nyamuka ndi kuti anthu aunjikana pa nkhotakota paja kukonzekera. Aona then ine kudusa pa nkhotakota paja kumapita ku polisi kuti tikapemphe security kukachi ndi pamene sopano ndimapeza kuti ndagendedwa galimoto airani aigenda kufanya window screen kufanya glass la ku passenger bwanji sasa ndikupita ku polisi kenako ndili ku polisi kuja anthu aja asakasaka paka na kumene kunali magalimoto aja chimashini chija ndikukachipeza kumene kuja ndikuphwanya maglass ose atraki aescavate kuononga zinthu ndikuti kuchokera pamenepo mmene ayambira nthawi imeneyo sanasiye amangosintha machuni kupanga ichi pita papanga demolize shop imodzi kubwerera pakakhala bata kubweranso kubweranso kuzagumula shop ina pakakhala bata kubwerera choncho mpaka na kukaphwanya ku Hunger Games under the authority of Ainani and anthuwo amagwiritsa ntchito D4D ya Ainani yachita kubwera mpaka na ku polisi kumayima panja kumati kuwa zikwanje zili m'manja. So zinthu zonse mmene zachitikira nkhani yake ndi imene ndafotokoza apa. Ndeti pakati panopa ndeuti kata imene ilipo nionera kuti amashopu achotsedwe. Yes. Iniyo mmene yabwerera violence choncho iniyo stand yanu so far ili pati honorable Eugene Aswedi. Ineyo pakali pano ndiyang'anira kuboma kuti boma ndilimene akhala pansi ndikuyikako ma institutions ake amene amaligwirira ntchito ndipo ma institutions amenewa amapanga represent boma ma district ndi madera osiyana-siyana ndipo institution imene inalamula kuti malo ndi anga ineyo ndiziyang'anira kuboma kuti kodi boma lindilekerera kuti chuma cha masiye chilandidwe munjira imeneyi kapena boma lindithandiza kuti chuma cha masiye chisasochere. Ineyo panopa kulira kwanga ndikulira kuboma kuti lindithandize chifukwa chinthuchi ndinachita chosiyiridwa ndi makolo anga, chinthuchi ndi changa, ndi chale chiti chili ndi mapepala, ndichionera kuti palibe kukayikira kwina kulikonse mu system chimaonetsa kuti ndi cha bambo anga. Anthuwa cholinga chawo ndikufuna kulanda chuma cha masiye monga mmene anthu adazolowerera kuti ana samavuta kuwalanda chuma. Ndiye standi yanga ndiyakuti ine ndima pa chilungamo sindiopa ngakhale andionongera ma properties andrama zambiri komano ineyo ndima pa chilungamo mpaka na chilungamo chidadziwike kuti chilungamo ndi chakuti. Tathokoza kwambiri muyende lino ndi wabwino pita kuti longe Aswedi pali chiwawa. Zikomo kwambiri.